asma dihita amang inang, hurian itu hata, andorang sobongot ita tu parsauran dohot debata, nilehon matiki dihita, martangyang mahita di ingratabe. Amin. Tapuji matuhata, marede maita sian buku endeta nomor 132 ayat sada sahatro di ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogot doau, maras dorohaku dohot dagiku, alay ang goau, tuho doau marhaporusan ale Jahoba, nikudo, hodo debataku, marguru tu tanganmu do aka parsoryoki, say palua maau sian tangan ni aka musuku, dohot sian aka na mangalatong yau, ale Jahoba, say unang paurak au, ay hodo na hujou, say palua maau, marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, aman ni saluhut parasi ni rawaon, nunga ditatapo hami bangsomon, ay dang majua ho mangaleon anakmu na sasadai, Tuhan Yesus Kristus tutangan ni pardosa, asa taunon na haleaon, dohot siak ni bagi,
sahatro di hauna pinarsilang. Say tupai hami marhite-hite asi ni roham, asa margogo hami jala marbinget ni roha, songon anak haholongan ni rohami, di akka si taonon. Asa marsangap goarmu, dohot anakmu, Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, marhite-hite hami. Amin. Tangyona muma patik ni debata, imana tarsurat di Rom bindu 10 ayat sia. Ai malu amaho, molo di parhatopot pamangan mi Tuhan Yesusi, huhut di haporsiai roham, naung dipahe debata ibana sian akka namate. Ima sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni debata, lao mangulaon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogo imahami, mangulaon naumbar to patikmi. Amin. Yesus,
Katopo tima dosata dia dopan ni debata, tapauduk be marohata, martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di benua gijang, pargogo na sohatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala rodi saleleng nileleng na do asin ni roham. Say marparmuati maroham di hajaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa mardo poko, jala jot-jot do usungguli hami rimasmu, marhite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasyon nami, unang alang asin ni roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuan nami, palua hami jala sesa dosa nami, ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabege ma hata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata diamai. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigo rohai. Jala ibana do pardengganan taringot tu dosata. Alai dada holan taringot tu dosata. Dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tangionamu ma patik ni debata turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana tarsurat di pesalmen bindu 30 sada mamuka mai sian ayat walu sahatro tu di ayat 16 tajahama margati soring. Sai marolop-olop jala marlas ni roha maau bain mida asi ni roham na tinatapmu dangolon namar binoto iho di akka hagogotan ni ak tondiki. Asi maroham diau ale Jehovah ay hagogotan doau pola dolotop mataku binain ni harsahon maras dorohakku huhut dohot dagiku.
Jadi gabe parbilean doau mardopon sude aka aloku dohot ombarhu udul. Jalatar songgot situtu do aka dongaku magodang. Marsiding-siding be do aka marnida au di balian. Ai sai hupa bege-bege do husip-husip ni torop halak. Habiaran humaliang. Sai marluti do nasida martutup yau. Membuat osaku do dipikiri nasida. Marguru tu tanganmu do aka parsorioki. Sai palua ma au sian tangan ni aka musuku. Dohot sian akana mangalotong yau. Ima sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amin. Tidakon ma haporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiaon di sadok portibion, rap mahitamandok, au porsea di dibata Jahoba, ido ama pargogo na sa tudusan, na tumapalangit do tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sa sadai, ima na tubuan ni si Maria, nagabe-gabean sianton di porbadia, andorang soa bubuan. Ido tuhata na tumau na bernit di pahuman ni silatus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang. Na tua tu bonatoru dung di tanom. Na mulak mangulu di hari patuluhon. Na manaik tu surgo lahudu tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogo na satu dosane. Isi ma ibana pai mamlak sogot tanaon. Mangumi halak mangulu dot tamate. Au porsea di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatapan nyala Kristen akan nabadia, dohot yasahan di dosa, dohot yatai namandok, mulak mangulu dosot dari halak mau mati, dohot nyaruan sudah. Amin.
Tabegema titing na masa di huriatan nasa Minggon. Titing dia ke Pestoyo, Pesostoyo, Minggu 20 Maret 2026. Naparjolo, Guardo topik Minggu. Guardi Minggu sedarion, Minggu Palmarum, Manang Mare-Mare, topik Minggu, Yesus Kristus do Tuhan. Napaduahon, Ruas Nataba. Mulai sedarion, Minggu 20 Maret 2026, nunga di jalo gabe ruas da Kepestoyo, Resort Stoyo, keluarga, Norman Impol Hasonangan Stijak, Inangi, Marta Nidia Boris Tanggang, alamat, Jalan Jani Nasir, nomor 102, RT Sada RW 10, Sektor Uki. Tito Santana Hutajulu, Inangi, Minar Yanida Lumbanturuan, alamat, Jalan Maijen Stoyo, RT Pitu, RW Pitu, Sektor Gang 45, Napatuluhon, Parheheon Parupuan HKP Stoyo, Hobartu Parheheon Parupuan HKP Stoyo, Panitia Parheheon Parupuan HKP Stoyo, naeng patupahon kegiatan Duksipul Titing, Bigotado Madokata Sian Panitia Parheheon Parupuan HKP Stoyo, khusus ibadah jam 10 sada UIP Napaupaton, pelayanan seksi kesehatan HKP Stoyo. Sadarion Minggu 20 Maret 2026, Dewan Diakonia Marhite Seksi Kesehatan HKP Stoyo kolaborasi dohot Apotik Roksi naing patupahon pemeriksaan gula, kolesterol, asam urat, tekanan darah, manang tensi, pembagian vitamin, pemberian obat darah tinggi, gula darah, kolesterol, dohot asam urat. Khusus turuas nangsoman minum obati, pemeriksaan dimulai habis ibadah jam 6 WIB, saat tuna sidung. Pemeriksaan Apotik Roksi menggunakan alat kuantum. Tanpa puasa, dohot sampel darah. Mulai jam 7 saat jam 14 WIB, Palimahon. Sintua pensiun, Manang Purna Bakti. Sadarion Minggu 20 Maret 2026, patupau nihuriata do acara pensiun Sintua Manang Purna Bakti tu Sintua Insinyur Salman Sijabat MSC, Sian Sektor Kalibata, Siala naung marumur 65 tahun, hobar tuaturan peraturan HKBP. Di sude ibadah pasatot tado talikasi tujolo nilangkatan marhite amplop si pasatot tu situa Insinyur Salman Sijabat MSC. Songon hamulia teota saleleng marhobas dia KP Stoyo. Sipul ibadah jam 10 sada WIB diduti acara ramatama di lantai 4 serbaguna KP Stoyo. Di dohotan ni perhalado 2 halak perwakilan ganup sektor, 2 ganup kategorial, 2 ganup paduan suara, dohot kelompok 2. Paunopon. Pertanyaan pasion HKP Stoyo. Jadwal ibadah pasion HKP Stoyo Selasa 30 Maret 2026, dohot Rabu 1 April 2026, mulai jam 10 sia 30 WIB, maringana di gedung utama gereja. Sermon dohot PHD kategorial, gabung di ibadah pasion. Disosoi tu paduan suara KP Stoyo, asa mengisi kor di ibadah pasion hobar tu jadwal nabe. Papituhon. Libur perguru malua. Sabtu 1 Minggu 4-15 April 2026. Perguru malua reguler dohot perguru malua khusus. Libur merdomu tuari haheheon ni Tuhan Yesus. Perguru malua masuk masyajar Sabtu dohot Minggu 10 sada 1-12 April 2026. Pawaluhon. Ucapan syukur bulanan. Minggu 5 April 2026. Di sude ibadah Papungu
ucapan syukur bulanan dohita tujolo nilanggatan marhite amplop tuhuria las marwata pasahaton pasiahon pertanyaan keluarga di Jabodetabek. Hobar tahun transformasi KPP orientasi pelayanan 2026 do tema pengajaran iman di tengah keluarga. Disosoi tu ruas nia KPP Stoyo asa tapatupa pertanyaan keluarga di Jabuta sehali saminggu do saterusna. Pertanyaan nilaksana pertanyaan satu di pasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir huhut di share di grup sektor masing-masing. Pasal puluhan. Pilihan tahun ruas. Disosoi itu sudah ruasnya KPP Stoyo asa taingo lau melunasi manang membayar pilihan tahun iurata. Pasal puluh sadahon berita habut niroha. Nunga jumolo marujung ngolu Anton E. Hutasoit Kamis 26 Maret 2026. Tutup umur 10 tahun. Hinabaluhon ni inang Lisnawati Boru Sihite. Maninggalhon 2 danak sian sektor warung gudeg. Tuhat tama mengapuli keluarga na ditinggalhon. Pasal 10 sumbangan. Di jalo sumbangan sian keluarga Sintua Insinyur Salman Sejabat MSC Inangi Boru Sirait sian sektor Kalibata, bunga altar Minggu 20 Maret 2026. Hamolateon diulang tahun pa 15 tahun sekaligus purna bakti Sintua Insinyur Salman Sejabat MSC sian hapar haldon dia KPP Stoyo. Laho pasikop petitingon buy matazaha ditikting cetak do barcode nang disediahon huriata. Songonima saat nitikting di minggutta sadarion. Shalom. Shalom. Horas madihita salutna. Mau lihat madi tuhata, mau lihat manang dihuriata, na mga kesempatan di hami di Tikion. Nah hormati hami amang do inang pendeta di gereja taon, nang amang inang situa, nang sude parhalado, na makobasi di huriata di HKBP Sutoyo. Hami perwakilan panitia parheheon ni paropuan ni gereja HKBP Sutoyo. Pabuahon manang pabotohon tuhita saluhutna bahwa kami adong mabain kegiatan di acara di parheon ni paropuan ni HKBP Sutoyo. Ima di tanggal 1 Mei 2026 naing patupaut tado perlombaan martumba antar sektor di gerejaon. Nah waktu hari Rabu tanggal 25 Maret nunga adong di baik kami sosialisasi manang workshop untuk sude paropuan minimal perwakilan sektor asa waktu si hami aka paropuan ahado martumba dohot ahado manortor. Acara ini nga mardala dohot dengan puji Tuhan. Dohot dihadiri 50 sia peserta sian perwakilan berbagai sektor. Di tanggal 5 April tong dodohot kami makubasi dalam rangka parhehon ni ina. Doho kami makubasi di kebaktian walu tolupulu doho jam 11 di hari tahun papungu pelean dohot markur dohot di walu tolupului adong prahmen ni paropuan. Jala di puncakna di tanggal 3 Mei bainon nami do di ibadah
jam 8.30. Di sima anon pembagian hadiah dohot adong semacam ramah tamah mungkin di Gijang. Nah untuk ido hami sebagai perwakilan panitia tunggomos ipang ido hami tuhamu akadamang dohot dainang asa buah kamu ditangyang muna asa boy mardadan dengan acarai manang ulauni dohot paduahon dukungan muna secara materi alana kami membutuhkan dana do di acarai. Jadi tung harap situ tu dorohan nami bantuamu kami di materi nang naking tangyak muna tangyak konom muna asa boy mardalan dengan dohot ulauni. Nang tu amanami tu sude aka amanami setiap sektor asa dohot tamu manosoi aka ina na adong di sektor masing-masing asa si pardohot di acara perlombaan martumba di tanggal 1 Mei di 2020 ono. Songoni mahata sautik sian kami sebagai perwakilan panitia parapuan tuhat teman nama masu-masu hita sudenang mau liate.
Tapasahat ma peliata na parjulu sada A dot sada B. Mare de maita. Jesus Christus Beda Raja binabangkit di amara menolongi sasude menolongi sasude dalam sahaja Jesus tutup mahon nama luah ajol mahon alami mudarnai nungasahan hangolua sai toto
pasada maruhatta martangi yang mahita. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus jamita di bagasan Minggutta sadarion ima minggu palmarum dienet do sian Filipi bidu 2 mamuka sian ayat 5 tolhastu ayat na pasapulu sadahon. Filipi bidu 2 ayat 5 sahatu ayat na pasapulu sadahon songonomma didok. Songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna. Atik perupa ni debata di ibana, dada songon na didobo di rajumi rohana tudus na itu debata. Di rumari do dirina, jala disolukon rupa ni hatuban, gabe sumat tujol mado ibana. Jala rumang jolma dapot di ibana. Di patutoru do dirina. Nagabe pangului do ibana pai mamate. Pola tung mate tarsilang. Alani ido di patibo de bata ibana. Jala di basa-basahot tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa sobatu goar ni Jesus nasa ulu ni tot na di banua gijangi dohot na ditano nang na ditoru ni tano. Jala asa nasa na marsuara marhatopoton Jesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama isido sahakna. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus di sadahuta adong ma dipatupa sahala raja sada perlombaan nasohya dipatupa ima perlombaan martoru ni roha manang lubba marserep ni roha. Jarang dora di patupa songoni molo adong perlombaan. Biasana lomba adu skill kemampuan do. Ale Roma sahala raja di baima lubba martoru ni roha manang marserep ni roha. Jala didok ibana ma isian non namonang akan mendapat hadiah menarik inna. Tak pola di patorang hadiah ne. Soalnya hadiah menarik inna do. Jaladung di baik pengumumani. Di baik ma batas waktu. Lilingna 2 minggu. Mamuk kasihan pengumumani. Merluba ma dinasahutai. Paserepon rohana. Merendahkan hatinya. Merluba ma martoruk ni roha dinasaluati dibentuk ma panitia lau ma mata-matai. Adong ko panitia tung lau ma mata-matai. Jala adong ma na martoruk ni roha nasohya payason parik ni jabuna. Ipayas ma parik ni jabuna, dakola parik ni julu jabunay mo ni saping jabunay, parik ni tetangga pe, ipayas si mana ma. Adong mamuse na rela mana pudalan. Biasa na mana pu jabuna pedakya alay on doho dalan disapui, guar na pe perlombaan. Betak dapok hadiah na menarik ni narohana. Adong mamuse nama bain rade papi Japon nasa na adong di bana tanpa
mengharapkan imbalan. Adong na lubalik mangaliak kepeng na tanpa mengharapkan imbalan bunga. Adong naradim marhubas, molo adong pesta tanpa disuruh. Biasa ikut disuruh do marhubas, asaro marhubas, anggo daong. So didok pi marhubas, lawi mana marhubas. Alani perlombaan ni. Memang dung masa perlombaan ni, uliman yan berengon na masa dihutai. Jala dapok matiki pengumuman pemenang dung 2 minggu. Adorang so diumupon panitia ise pemenang na Pito Roma Rajai Madok. Ia hadiah menarik nanaing si pasahatokku ima sada kaos na bertuliskan juara 1 lomba na burcuroha. Hola didok rajai hadiah na menariki hola nido itor sudema marungut-ungut. Dah ayang guidu hadiah na marhua pula luja hita. Hola kaos na bertuliskan juara 1 lomba na burcuroha. Jala pitor di jo panitia ma, ia juara sada sianu ma Roma tujolo inna. Dipakehon rajai ma baju itu ibana, tertulis di si juara sada lomba na burcuroha. Alai na juaraon, ala nilas ni rohana, toluari toluborngin holanima bajuna dipake huhut kaliling mardalan makkaliangi hutai asa diberi kalak ibana do juara sada lomba na burcuroha. Alai lau may mana tu sada gereja marminggu may mana di si holas salah surat do guarna pitor marungut-ungut ibana Roma rajai icabuk mamuse hadiah menariki ala haburjon nai dang haburjon namar situtu. Dihita saluhutna nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Jarang dota begira halak mamuji donganna molo burju jala serep maroha molo adong natulus manang adong natubok maroha jarang do didok bah burju do sianuia teh songon parohaon ni Kristus Yesus do parohaon na ninna. Jarang do adong pujian na songoni. Bahkan di tonga-tonga ni keluarga pe dakya do pe adok kya hubigi burju do bayan songo parohaon ni Kristus Yesus do parohaon nina. Jarang do tabigi pujian nasi songoni. Alaniaha ala memang dangadong na tulus na ikhlas di bagasan haburjon ne paling do radi dok. Songon amang na do burjunian inna. Manang songon inung na do burjunian. Manang songon opung na nahinad do burjuni bayan inna. Jala godang do halak no aing molo dibering dongan na burju jala tubuk. Toruk maroha. Boy do gabi didok. Marparibad do naburju do naoto inna. Marparibad do naburju do naoto inna. Apalagi burju tubuk ibana gabi disamadengankan dohot naoto. Alani jupang masongon na tarsurat di sada Korintus sada ayat 23. Silangi gabi pargasipad doi di halak Jahudi jala haoto odoi di akka si pilibegu. Memang salib itu silangi adalah kerendahan hati, adalah kasih. Jala haoto odoi diakka si pilibig. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus.
Minggutta di bagasan sadarion ima minggu palmarum. Ima namarningot hita Yesus memasuki kota Yerusalem dengan mengendarai anak ni Halodi. Anak ni Halodi ima melambangkan kerendahan hati, kesederhanaan, melambangkan damai. Yesus tidak masuk ke Yerusalem dengan mengendarai kuda, di mana kuda itu melambangkan perang, melambangkan kekuatan militer. Jaladina masuki Yesus tu Yerusalem. Di sima ibana disambut, dielu-elukan, marhite-hite, daun palma manang mare-mare. Di sima ibana, dielu-elukan, disuarahon marhite madok, Hosianna, palua mahami, hodo anak ni debata natuk palua hok kami. Alai dang piga dan nai, seruan Hosianna berubah menjadi salibkan dia parsilakom maibana. Mabuat dame di bagasan tor ni roha, di bagasan haserepon ni roha do. Jesus ro tu portibion. Jala ido nang nasinuarahon ni Apostel Paulus tuhurian na adong di Filipi. Ahana masa di Filipi, memang lasdo rohani Apostel Paulus mangida hurian na adong di Filipi. Rasul Paulus begitu senang, begitu berbahagia. Marlas ni roha do ibana, mamering perdalanan ni huria di Filipi. Alai di jamoton ibana, sotung masa maanon parbulak-bulaton. Di tonga-tonga ni huria na adong di Filipi. Idop ben na dido ibana, gohi hamu mahalalas di rohakon, sadama parohaw kamu, sadama haholongan muna, sa roha sa pikiram mahamu. Jala di dokma songon na di ayat 5 nakin, songon parohaw ni Kristus Jesus ma, parohaw muna. Songon parohaw ni Kristus Jesus ma, parohaw muna. Songon dia parohaw ni Kristus Jesus si. Di patorang doi nakin mulai ayat 6. Saha tu ayat na pawaluhon. Atik perupa ni debata di ibana dada songon na didobo di rajumi rohana tudos na itu debata. Di rumari do dirina. Dalam bahasa aslinya berkenosis, menanggalkan hadi bataun nai, mengambil rupa sebagai seorang hamba. Dibuat ibana rupa ni jolma, lau palua hojol mai, sian dosa. Dia taat, mangului do ibana, pai mamate. Dipatutoru do dirina, merendahkan hatinya, merendahkan dirinya, penuh dengan ketaatan. Asa disomma hape tabering, hata nagabi pangului do ibana. Songo dia do nagabi panguluyon. Molo tabering dia kanamasa nuaing, gudang do halak na mangului. Alay dang diulahon. Pangului dang songon panguluyon ni parmahan na digaji manang na diupah. Songon dia parmahan na digaji manang na diupah. Ketika dia digaji, ketika dia diupah, di sana dia melakukan tugasnya. Di sana dia melakukan kewajibannya. Dang songon panguluyon ni padohan uduk songon parbabo alay roha mangago. Adong do panguluyon na songoni. Olo inna
Ala yang ku dibagas sa rohana memberontak, mangago, dang songoni panguluyon. Na pinatuduhon ni Jesus Kristus di nadi patutori dirina. Alay panguluyon na berkomitmen do ibana. Panguluyon tanpa syarat. Dia menanggalkan kemegahannya, dia menanggalkan demi untuk menebus dosa manusia. Asa di hatu toru ni diri naido di patibo di bata ibana. Pada saat dia mau merendahkan dirinya, merendahkan hatinya, di sanalah Allah mengagungkan dia, meninggikan dia. Asa HP dakya halak tarurak maila manang ise na olo patutoru dirina. Ale somal na halak na maila, halak na tarurak, ima halak na olo patibohod dirina, ima halak na mga rajumi dirina, sumurong siyan na asing, sumurong siyan donganna. Dihita sa luhut na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus, dia mananaing putih kata marhite-hite turpuk jami taon. Dia mananaing tonahonon ni turpukot tuhita di obason. Na parjulo naing tatadda holong ni rohani di bata. Dang asing bera diakan na poso bulung padohan bucin. Ang godang sala marningo tau didok na poso bucin ima budak cinta. Alay tumakkas man non disukun akan na poso. Ahado budak cintaon melakukan apapun demi yang dicintai. Diulahon ibana, dia pe tu nahinaholongan ni rohana. Asa mulu tabir kape Allah di dalam Yesus Kristus melakukan apapun demi kasihnya kepada manusia. Asa diboto jolmai holong ni rohani debata dopak jolmai asa disido naing tasadari naing tanikmati naing tahilala holong ni rohani debata di bagasan pardalanan ni ngoluta supaya manusia sadar betapa Tuhan sangat mencintai manusia. Andaikan kita bisa melihat, andaikan kita bisa merasakan pengorbanan Yesus, kita akan memahami betapa Allah mengasihi hidup kita saat ini. Mulu tabiring, jala tahilala pengorbanan ni Yesusi. Di sima taboto, balgani holong ni rohani debata, humokop pita. Pengorbanan adalah cinta kasih yang sebenarnya. Allah mengorbankan anaknya Yesus Kristus mati di kayu salib. Ido na patuduhon holong ni rohana dopak kita. No aing ahado na neng patuduhon otta, ahado na neng takorbaton, ahado na neng tapilihon. Dalat patuduhon holong ni rohata dopak debata. Orang tua yang mengasihi keluarga, orang tua yang mengasihi anaknya, dia menunjukkan kasihnya melalui pengorbanan. Sekarang apa yang bisa kita korbankan untuk menunjukkan kasih kita kepada Tuhan dan juga kepada sesama. Napa dua hon di tonahot terpukod do tuhita asa
patutoru diri. Kerendahan hati ido dalam merawat kebersamaan. Kerendahan hati itu adalah jalan untuk membentuk persaudaraan yang rukun. Gudang donuaing aka parsauran nanaing sega. Gudang donuaing aka parsauran dada hola di tonga-tonga ni huria. Di tonga-tonga ni punguan. Di tonga-tonga ni keluarga. Banyak perpecahan. Alani tonani turpukot tuhita diobason. Rendahkan hatimu, patutoru dirim. Jaladang sada dua hali beta bigi jamita taringok tu aik. Buasa gumodang aik di laut sian aik di sungai. Alanya hai, ala lebih rendah do laut. Sekalipun laut lebih rendah. Namun laut sering dijadikan sebagai tolak ukur untuk sebuah ketinggian. Hidup bena adong padohan di atas permukaan laut. Ketinggian di atas permukaan laut. Dakya didok di atas permukaan darat. Alani naik kita merlubah. Patutoru diri, mengalah. Mengalah belum tentu kalah. Allah ketika menyelamatkan manusia, dia mengalah, mengambil rupa seorang hamba demi menyelamatkan manusia. Aledang nagabi talu. Disido tarida haguguun ni debata. Ternyata kekuatan itu ada ketika kita mau merendahkan hati, merendahkan diri. Na parpudi sahali. Na naik to na honon itu pukot tuhita diobason. Ima Yesus anak ni debata. Jangan ragukan keilahian Allah. Unang sang sihamu di hadebataon ni Yesus Kristus si. Unang ganggu rohamuna. Babua Yesus si ido debata. Nang pe marsi taonon ibana, nang pe mate ibana. Aledang merujung di si taonon, dang merujung di hamatiani. Dia mengalahkan itu. Di sido ibana, tabering hadibataon ne. Gudang dipatuduho Yesus na ibana anak ni debata. Alani unang ganggu rohamuna, unang ganggu rohata. Gudang nuaing nama bekita ganggu rohata di hadebataon ni Yesusi. Adong nama dok, masa Allah itu meninggal, masa Allah itu menderita. Dia kan Allah. Ay di batado ibana buasa bui gabi mate. Ay di batado ibana buasa gabi marsitaonon ibana. Dang merujung di sitaonon, dang merujung di hamatean. Alay manaluhon sa luhut nai asa disido ibana patar tarida belga hadibataon nai suang songonido nakita diobason noeng si Ihuto Kristus alani ido ben nanakin didok songo parohan ni Kristus Yesus ma parohan muna dang dirajumi dirina lobi siad donganna. Dia selalu membawa damai. Dia selalu memikirkan kebersamaan. Dia selalu memikirkan kasih, memberi, bukan memikirkan dirinya sendiri. Di baheni naik kita di partikian nasatokin nayon. Mari dalam waktu yang sangat singkat ini berlomba-lomba untuk merendahkan hati, berlomba-lomba untuk melayani, berlomba-lomba untuk menjadi berkat bagi orang lain. Asa ido tadana hita si Ihuton Kristus, asa ido tadana hapapatar ni
Huaso ni debata di tonga-tonga ni purtibion marhite-hite hajong-jongata mangulu di partikian si saunari atong taparange homma parange songon parange ni Kristus Yesus. Amen martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha. Muliate ma Tuhan didenggan ni basam dohot asin ni roham. Naung mangalehon partikian di hami. Lahu mangulahon lomo ni rohami. Diobason di patubigi hokodo lomo ni roham marhiti-hiti hatam. Ima asa mangulu hami songon parohaon ni Kristus Yesus parohaon nami. Asaw parangehok kami paranginay. Naulo patuturuhod diri. Naulo gabi pangului di parsuromi. Asa jupang hasadaon. Di tonga-tonga ni gulmi ni ngulu nami. Di tonga-tonga ni keluarga. Di tonga-tonga ni punguan. Di tonga-tonga ni huriam. Nang di tonga-tonga ni portibion. Atong ali Tuhan. Pasu-pasu mahami, patau mahami, disaluhut nai. Homali Tuhan, natoktong, madongani, mangaramuti, mamasu-masu, saddo ruas ni huriamon, diragam niak kana masa di bagasan nguluna, dihabot ni roha, diarsak ni roha, disaluhut harugian, disaluhut kegagalan, Dia pe Tuhan nama bain lomos rohanami asi maroham unang loas hami madele ale patugu mahaporsion nami jala homa toktong na mangapuli rohanami nang dilas ni rohana pinamasam di bagasan perdalanan ni ngulu nami diobason dia pelas ni rohana pinasaha mu di hami homa Tuhan na mamasu-masui asa gabi pasu-pasu hami tuaka na humalia kami ali jahuba diobason huhamoletehok kami do perdalanan ni pakubasion ni parhalado ni huriam amanami nanaing pensiun amang sejabat homa Tuhan nama masu-masu pakubasion nasi dan naselaon totu godang do na pinamasam marhiti nasida di tonga-tonga ni huriamon di tonga-tonga ni keluarga di luaso nasida Tuhan sahat tu namadai masa pensiun sian hapar haladun alani Tuhan lehon gajang ni umur nang hahi pason pasu-pasu bagas nasida rodi pangisi ni bagasna nang akapoparan na petahe jala parma pakubasyon nasida na selaon tau sangap di guar muna badiay ali jahuba dia kadusa dia kapangalosyon nami nagudangi sama saluhu na asa tama hami gabi haboran ni pasu-pasum di bagasan Kristus Yesus martangia kami tuho asima roham amen. Tapasahat mapiliata huhut marede. Tuhan ta Yesus mandok tu siseana ai si tiruon dahulu Hamuna, asabain hamu salam nahurai tuamu, mertua mahamuna, kana mangula hosa, asa pasu-pasu hodi ngolu di huria, jala pasu-pasu hodi ngolu di bangsota, asa pasu-pasu hodi ngolu di huria.
ta Jesus mandotu siseana ai sitiruan nahure hontu hamuna asaban hamu saban nahu bahet tuhamu matua mahamura akana mamula hosa asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota asa pasu hodi ngoluni huria jala pasu hodi ngoluni bangsota Soong Tuhan tatapan paraota Paku toru diri lama kokop hita jalma Ita patuduhan maserep lirohat tabe di pakko wasiota Urianan bangsota Asa pasu hodi ngoluni uria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Asa pasu hodi ngoluni huria Jala pasu hodi ngoluni bangsota Sahat mahita tu acara paberhatun situa pensiun sian haparhaladoon di HKBP Sutoyo. Marede hita sian buku ede nomor 497 ayat sada laos ditiki marede Roma amang situa Insinyur Salman Sijabat MSc rap dohot keluarga tujoloon. Marede mahita. Huriani tuhata taida donuaing jongjong di joloon amata situa Insinyur Salman Sijabat MSc nunga digohina sida tiki pangulaon na di huriaon hobar tu aturan HKBP 2002 dung amat demen patuluhon bidu 27 nomor 6.0 halaman 170 taringo tu pensiun situa pensiun dosa halak situa sian haparhaladoon molo dung marumur 65 tahun huhut masohok manasida sian haparhaladoon di huriaon tohonan hasituaon hotdo songon situa nasida alani tamado pasahatot tahamolateon ni rohatta tutuhatta namadongani namarguguihon huhut napatauhon nasida salelengon mangulahon tohonanna nasaha tunasida akup nii unedo pasahatot tamauliate tunasida naung makkalojahon tohonani di tonga-tonga ni huriatta paburhatot tamanasida lao pensiun tabigi majolo surat keputusan pensiun nasida Songonoma surat keputusan pensiun situa yang bertanda tangan di bawah ini Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Sutoyo, Distrik 8 DKI Jakarta Raya, menerangkan bahwa nama,
Situa Insinyur Salman Sijabat MSc, umur 65 tahun, tanggal lahir 29 Maret 1961, alamat Jalan Kaca Jendela nomor 4, wilayah pelayanan sektor Kalibata. Ditabiskan menjadi situa di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo pada Minggu 31 Januari 2016 oleh Pendeta Lucius Tan Bruno Pasaribu, Sarjana Teologi. Pensiun situa di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo pada Minggu 29 Maret 2026 oleh Pendeta Anju Saragi, Sarjana Teologi. Sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP tahun 2002 setelah amandemen keempat pada pasal 43.6 ayat 6 halaman 194, pensiun di usia 65 tahun. Jakarta 29 Maret 2026. Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Anju Saragi, Sarjana Teologi. Songonoma pakubasion ni amang situa Salman Sijabat di HKBP Sutoyo. Goar Insinyur Salman Sijabat MSc, lahir 29 Maret 1900 ono Pulsada, ditabiskan 31 Januari 2016. Pensiun 20 Maret 2026. Lama pelayanan 10 tahun di HKBP Sutoyo. Dari sektor Kalibata, Goar istri manang perdihutan sida Linda Burusirait. Akaulan na sa lilim marhuwas di HKBP Sutoyo na perjolo seksi dana tim 20 sada 2000 tahun 2015 1 tahun 2010. Paduahon Dewan Koinonia 2010 sampai 2020. Patuluan Ketua Partahun HKBP Sutoyo 6 Desember 2020 sampai 2024. Papaton aktif anggota Koram HKBP Sutoyo sampai sekarang. Jakarta 29 Maret 2026. Pendeta HKBP Resort Sutoyo, Pendeta Anju Saragi. Songonima pinasahat hatorangan manang surat keputusan pensiun amang situa Sijabat. Malatima. Dihamu amanami Situa Insinyur Salman Sijabat MSc, hobbar tu aturan ni Huria Kristen Batak Protestan. Nunga digoki hamu pajun nasahat tu hamu marhubas songon situa di HKBP Sutoyo. Madok moliati do huriau tutu hatta napatauhon hamu marhubas hobbar tu tohonan nasahat tu hamu. Nunga digoki hamu panguloyon na pinadatonom muna uju majalo tohonani. Di pasaut hamudo na pinangido ni hata ni Tuhani na madok sahat ula tohonammi. Tamado hamoletehonon ni huriaon pangulaw muna nasa lilingon. Jala sudi ruas mangidohon ang giat di jalo Tuhani akapakobasyon muna gabi pelean na husus jala mabuan pasu-pasu dohot patuguhon haporsyaon dia karuas na hinobasa muna. Dihamu amanami Situa Insinyur Salman Sijabat MSc, mardongan pos ni roha di debata ama, dohot anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tod di parbadia, pensiun mahamusian ulaon haparhaladoon, HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo. Say di pasu-pasu tuhat tama akapakubasyon muna nasa lilingon. Jala di ramuti mahamu, diakka ari-ari ni sidalana muna ditikki nanengro. Amen. Martangi yang mahita. Ale de batanami naguk asin ni roha dohot holong ni roha.
mangasahon holong ni roham, hupa saat tami mahamolateon ni rohanami, ala pangurupiomu, maparguguyhon na posomon sa leleng marhubas di huriamon. Nunga sahat diula tohonan na pinasahat mi, sa ibahen mamarparbuay pakkubasyon na. Jala tupaki, tao patuguhon haporsyaon dohot pakirimon ni ruas ni huriam di hanguluan sugut. Molo tungpe masohot siyan haparhaladoon, say palasma rohana, jala pahipas, asa toktong marsitutu mangula, mabuat jolma tuhaluaon. Tanganmu nagok pasu-pasuima manugu-nugu nasida, asa toktong manaili ibana tuho, pasu-pasu keluargana, ianak konna, dohot peparanna, asarap mangulupon pasu-pasu na nilehommi. Pinuji maho Tuhan, ala sude denggan nibasam. Amin. Tujuh mahita perhalado, sude hita perhalado, asa tapasahat cengramata tu nasida na pensiun.
Upasa tamima partikian lau madokhata mewakili ruas. Ima tuamata P. Simatupang. Tujuh lumahamu. Tanpa mengurangi rasa hormat ala dong dopen non acarata ramah tamah ilih-ilik nami boima ipake partikian na singkaton. Shalom. Horas. Di bagasan sadarion, ulaot tama ima nok pensiun amata si tua si jabat siat pakubasionna nasian HKBP Sutoyo. Hami ruasnya HKBP Sutoyo doho mewakili ruas sektor Kalibata. Hudok kami ma tua mak selamat memasuki masa pensiun mahamud tua mak si tua si jabat. Saya di parhaseak tuhat tama parnyulaon muna suak songoninang pakobasion ni amang situa selama mangula di HKBP Sutoyo. Jalalam tu sehat nama amang situa si jabat songoninang keluarga. Tuhat tama nama masu-masu adong hata nama dok di Irian adong burung cendrawasih. Cukup sekian, terima kasih. Mau lihat tema upasa tami mamuse partikian mewakili parhaladu. Pasatami tu amata situa J siturus. Horas madihita sudena. Napina persangapon amang padita resort. Suak songoni amang do inak padita fungsional. Suak songoni dungaku amang inang parhalado. Nadi hormatan sude ama do ina do na hadir di apala tikion. Mulai temati tuhatta ala boy hita rap paborhaton ima amakta situa si jabat di apalatikyon ima nalau majalo pensiun sian situa awison mawakilin sian paralado ala rap dohami di tabalhon alain natape rap kami di tabalhon tahun 2010 molo pensiun dang boy rap ala asing-asing dohami tubuh dang rap kami tubuh ate ono pami situa narap siapuda manon situa marbun alai mana siapuda nami imana mana perpudi namang ihut na perjulu madok malate dohami tu amata situa si jabat molo binereng data di son kodang do di patu pahamu tu riaon pikiran gogo do narasing jadi saya hami sian paralo madok moliate do hami tuamang do tu inang sudah keluarga. Napa dua hon totu selama salin kita rap marhubas adong nahurang lobi. Hami tong merwakili sian parado mangido maaf pami. Salpo me pensiun maju tong akanas salpui. Napa tuluhon tangang nami. Saya di pasu-pasu tuama di leoma kesehatan di hamu amang do inang sudah pinopar di leoma gogo di hamu di dalam madalani pensiunon. Songoni mahata sek kami mewakili parado horas madihita. Upasatami ma partikian tu situa na pensiun lau mangapu. Maliate madihita, maliate madituhatay. Marulupolo dito dinami sa daryon, ang buhay sa amin satu tikyon, buhay kami satu na pensiun pa. Saat ulat ako namin na buhay ito kami satu tikyon, satu si. Maliate madituhan.
So inang Tuhan mata amang inang pandita nami pe. Tungtong doa madok melati Tuhamu amang inang pandita di paniruan muna Tuhami sa lilingon. Gabi buhay kami makubasi. Mulutung pe hurang pakubisan nami sa lilingon. Bamarbahabahin ang mahamu. Sanggia masiruan itu ani di buhay tujulan ni reon nang pitutu masawat tapi sa tutua siya na para doon. Sa itong dito ni kami gugu. Asa buhay tutok kami mangulawang hasit ni di bagasan perguluan nami sugod. Melati ma dia amang inang pandita nami. So ninang doa ko para lado pe. Dia amang doa amang inang par doa ko para lado. Tutu di sa lilingon. Olo doa mungkin salah mangalaka, salah pakatayo, tutu mangido mau tuju Tuhanmu sude amang inanami doa ko para lado. Sanggia matu memargugo mahamu amang inang para lado maulahon hasit tuani tujulan niyo asalam marbungaran hatan tuani di gereja hakapistoyon. So inang Tuhanmu ruas inanami amanami ruas hakapistoyo tutu terlubi ruas kalibata. Mungkin selama orang adong do pakatayok na orang lebih na orang takas di bika ibaw tahun na orang bikin sikop nang pangala kaku pe orang pas di bikin namu magido maaf Tuhanmu sanggia ma dipergui Tuhan ita tujulan nino bu ita sa udura tentang mengulaun hatani Tuhan inon di huriat tahun terlumumi di sektor nami sektor Kalibata saya dipergui Tuhan ma saya lihat ita kekompakan mengulaun hasangapon gagaguar ni Tuhan buti mahata asyak kami melati marihita melati marituatai. Tau dutima marede hita sien bukede nomor 435 ayat 3 las jongjok kita saluhutna. Yesus apologi saleli lelengai rabdohot a endehon ma endekuna imbaruda solong tiki dan cepat Yesus Tuhati Tapasahat ma pilihan na tapapungon tu adupan ni debata martangi yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroruan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen.
alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sa darion hangoluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disodakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dihita saluhutna amang inang, songon naung dipinabotohon na king marhite tikting. Langsung patubot tado acara Ramatama na maringanan di lantai 4 ima Ramatama sintua pensiun amang situasi jabat. Hobar naung nitot tuhon, sude akan naung diundang. Asa rap mahita menuju aula HKBP Stoyo lantai 4. Asa disima hita maracara Ramatama na pinatupa ni Huriata. Mauliate mari hita salukna horasma.